ndakenguruka kubona urwego rw'ivunabasi rw'Uburundi ruriko ruratanga akarorero mu gihugu, ruriko rurerekana yuko igikorwa rujejwe atari gusa gukingira igihugu ahubwo harimwo no kucubaka. N'akarorero gakomeye cyane abarundi bose bofatirako yuko iyo igihugu maze kugikunda ukakigwanira haba hasigaye ko ucubaka rero, kuko ntiwogwanira igisanze kiri gusa. Ni intambwe rero ikomeye cyane twese dukenguruka. Aha muratabaye igihugu mu bijanye n'ibidukikije. Mwari musanzwe ari mwebwe mujejwe umugambi ewe Burundi urambaye wo gukingira ibidukikije, none murongeyeko kandi uretse ko mwariko muratera ibiti murongeyeko no kubikingira navyo. Uno munsi abahora aribo babazanira inkwi zo gucana ubu bagiye guhereza abandi barundi kugira nabo bareke guca vya biti. Novuga yuko igihugu kirungutse bimwe bidasanzwe. Si ivyo gusa, ndazi ko musanzwe mukora n'ibindi, muri mu bworozi, muri ubu bwubatsi, muri no mu bindi bikorwa bihambaye biteza imbere igihugu. Narabonye ingene mwasanuye ibarabara rya mbere riduga rija Ngozi n'Igitega ku ruzi Gikoma, mwararisanuye kandi mugaruza amahera atari make, kuko iyo twaja muri bimwe vy'amasoko amahera ari gusohoka ntiyari make. Mu mahera yatowe yo gukoresha uwo mwaka narabwiye ubushikiranganji bwose yuko umwaka uheze bazonyereka amahera yakoze inyungu yinjije mu gihugu. Inyungu ya mbere no kubuza amahera ayahora asohoka ari mpfagusa. Inyungu ya kabiri no kurondera n'ayandi yinjira. Rero ubushikiranganji bwo kwivunabasi no gukurikirana abahoze ku rugamba buriko burerekana. Ndabona yuko umwaka uheze bazovuga bati twe twahora dukoresha amahera ya muri ibi none yaragarutse. Ubushikiranganji bujejwe inyubako muriko murabagabaniriza umutwaro bwari bufise. Mu minsi iza rero bagira ndababwire mwe muritegura amahera yose ahora aseseka yo mu gihe ca leta dushaka ko ari mwebwe muzoyabogora, kuko mufise abubatsi. Mufise abubatsi, mufise abahinga batandukanye kandi bakunda n'igihugu kuko bemera kucigura. Aha mukubitiye akagohe leta kuko ncambona ibibuze. Ahejo byari bikwiye yuko tubona tuvuze tuti tugira dusanurira barabara cyari twubaka ibarabara, twavuga tuti igisirikare nikiza amahera twara duha abanyamahanga agaca agwa mu gihugu akora ibindi bikorwa vy'iterambere. Ndavyizeye kandi yuko amahera yose muza muragaruza ntande tuzoyajana, noye duce tuyaha ibinebwe, tuzoja tuyaguranye n'ibikoresho mukoresha mu gisoda. Amahera mwahora mukoresha ngaha tukajagenda tukarondera ingene iryaje mayem nayo itera imbere tukayiha ibikoresho bikwiye. Iyi batayo Geni Travo ikaronka amamashini akomeye yo kubaka amabarabara. Ivyo vyose rero ndabona ko ari mwebwe muriko murabikora. Mbere rero igituma shikiye nijya mugwi wa Jemayem nuko twifuza yuko imiduga ya leta itosubira gukorerwa hanze ya leta. Mwebwe abari mwe muyikora muze tuze turagaruza amahera y'abene gihugu akora ivyo guteza imbere igihugu. Nayo twishinza amasoko ni hahandi baba bavuga bati twonke igihugu ataco turiko turacinjiriza. Igihe twavuga tuti turakeneye ko igisoda cy'u Burundi gisahiriza iterambere ry'igihugu, kwari kugira ngo koko urwego rujejwe kwivunabasi abarigwo rukwega
abandi bene gihugu mwiterambere. Nta kintu gihimbaye nk'iyo usanze abasirikare b'i Burundi bariko barakorana n'abene gihugu batera ibiti baca imiserege bubaka amashure, birahimbaye cyane. Ni navyo bizana urukundo hagati y'abene gihugu n'abasirikare. Turizeye kandi yuko ubwo rwego nk'uko mwabivuze nibwo kw'akarorero mu bene gihugu, ahubwo turakeneye yuko ubu n'ugwaruka turiko turushira ku kivi, mwebwe nyene ari mwebwe muzoza murabaha akarorero mubereka umwongo uhuma n'udahuma, kugira ngo tugire ugwaruka ruzokura rukunda igihugu cacu. Nico gituma mu minsi iza nitwambara gushiraho ubwo rwego neza mu mategeko, tuzosaba n'ugwaruka rubikunze ko rushobora kuza kwiga imyuga, gukorana n'abasirikare babigisha no gukunda igihugu. Kuko je ndibuka tukiri abana tubonye abasirikare twese twara twiruka tubakurikira, kubera tubabona ko ari bo beza bameze neza, tukiruka tubakurikira. Turakeneye ko ugwaruka bw'ubu nabwo ruguma rufatira akarorero ku basirikare. Nico gituma rero tuzosaba mu minsi iza n'ugwaruka ruba rubishaka, nkaho ugasanga ugwaruka ruriko rurakorera ngaha gwiga umwuga kugira ngo nabwo rugende rukora ibindi bikorwa. Ubu abantu bose turiko turakangurira ku bikorwa. Nico gituma dushaka ko haruka abarundi bafise uwundi mutima wo kubaka igihugu, atari umutima wo kukirya. Gifise itunga ryinshi cyane, nico gituma Imana yaraduhaye, shetani nayo kiratonda kugira tugume dusamara ntituze duhingure ryatunga Imana yaduhaye. None nagira ndabwire umusoda ni nka serugo mu rugo, ni serugo. Uri serugo rero mugume muhumuriza igihugu kugira ngo tuje mu mutima uje gukora, dutangure guhingura, mucungere umutekano, hama duhingure ibi vyiza Imana yaduhaye. Turafise amazi, aya mazi mu minsi iza muzobona ruti igitoro igiciro, tuyahingure tuyashore. Turafise ivu ryiza, turihingure ryimbuke, turime, twimbure dushore. Turafise ubutare bwinshi cyane, ubutare bw'ubwoko bwinshi. Tutarose amahoro murumva yuko tutobuhingura, muga turipfuza yuko dutangura guhingura. None rero mugwe muteramiye umutekano kandi mukorane n'abene gihugu neza, kuko namwe ntimuhatambikiza mwenyene ngo mwashobore. Abene gihugu mubinjize mu bijanye n'umutekano, twese ntagende umwe asigara inyuma, Uburundi bwacu ntibuze bwigere busubira inyuma.